ngasuman ay kacing kublay kerpang ya paro pinagkasan jang gumablang terjadi tekum kedak kacing gunung namta kipapa hingga petalang nasi ngaiwak hakabam pementasip nan dunyono kacing ay kublay na kumadang pion kurta Anda sawat hamil saya sih ini yang berfanya saya Pak ini piwe depan maaf le Malaysia dia le sok selai play dragon rat piwe saya paham jadi kapal buan kapal yo kapal ni kapal piwe sebagai sibun le sok sokar Tayasha Taylor ni berjaya